Yaruina pamzangmiserlu. Aja zimiksho ithumbingna Lamentation hi tamngarumki, aton tang ithumna Isaiah wui mathangli Jeremiah. Laga matailāk eina Lamentation hiya Jeremiah na kakapina kaji chungkhameina shitsanga. Kaikhana maningmahaida khalei chang kathāla chungkhameina Jeremiah na kakapina. Kala Jerusalem hi kaikatā chiwui mibing tukthui kahai kathei chi a papam haokada ana kakapina kajipa hili ithum thāda ning maonganao khavai vang, critic sānganao khavai darkar lam masāmana. Chieina iya thāda ana kakapina kajili ithum katonga thāda mashunga da khuingasakngai. Ne, arui Lamentation kajiwui kakhalatpava Hebrew wui Bible li Eka ji shimo. Kajipava chi chapter 1 wui 1, 2 wui 1, 4 wui 1. Hili how kaji question, substitute li how. Kathāda, kathāhaoda kaji chili khuilaga Eka kaji shimo. Chieina Kinot dala thei chi. Chieina chipa china matailāk eina kakhanang shikafu kachiwui hikali, chikhurli kakhanangwui laa sākasang kajina shimo. Chieina Septuagint kaja Jishu Khrista marāranglakha Old Testament wui lairik hi Greek tui eina khalat, Hebrew eina Greek eina khalat kahaiwui, chiwui introduction chili yangakha Jeremiah na kapi papam, laga title la chiwui eina khuilaga Lamentation kajipa hi aming hi Septuagint li chiwui eina khuilaga khalat kashokna kajina. Chieina hiwui Lamentation wui lairik hili chapter phangā mang leidalei. Hi poem ngatei ngateida, laa ngatei ngateida laa phangāna. Chieina phangā katonga hi kakhanangwui, ya, shimān kahaiwui kakhanangwui kachotwui laa chi hili phongshokda khaleina. Laga chapter kathumpa hi mang hili personal sālāk kahai Jeremiah na awui kakhanang, awui kachot chi, yurwui shimān kahaiya city chi, kala yurwui raithā kahai vākahaibingli chukmajalaga laa kasā chi maningla, a khalattana experience sālaga awui personal thāda awui kakhanang kajipa chi 3 li ana rāphongshok kajina. Laga 3 hili matailāk eina athang pāshok kahaiwui passage li yangakha, Varivarāwui matailāk kahai attributes akha, Varivarāwui quality akha, Varivarāwui ming katong kajiwui maram hili awui khanangmeikap kaji atamli ana chuilāk eina khāngkakā chi ithumna athangwui portion chili pākha kathei samphanga. Jeremiah hi zingkum achonthangli ina mention sāhaira, 50 khalangda ministry li zang. Laga ningtonglāk eina ali hānglu kaji chi, hāngmamān kajina awui popularity hi suitāngai, suitāthui kahai. Popularity suitālaga mina mangahānkhangai mang maningla, mina yangkakharing malungkhavātwui lungli physically aphei pāng changlaga ali kashaola shaomilāk kajina. Chi maningla miwui mangāli maikashi kakhiak samphang khavai vangda, ali chakshida matuikhami, kala ana phungchatda khalei Varivarāna hithā sālu kaji pot pūkathā eina khuishoklaga sātekkhami, phātopli horkasang, ngalei khur khayu apamli thihaoranu da hersang kahai katonga hi awui mirinli threat lei kaji chi. Khiwuivang khala jiakha khamashung chi kahāngwui vang. Laga khamashung chi zingkum akhamang maningla, khanimangla maning, kathummangla maningla, mirin peida jira, mi akhawui mirinli, nawui profession li nana zingkum 50 khanganing hiya sānglāk kaji chi. Tangarailala makakhui atamna sai. Zimik mashokluiki sāda, makaphā makhayābing hina kuinam hailaga, athumna hāngmashatmilaga, chili marānbing eina da tangzang jino. Laga marānbing eina da phongda khalei against li phonglaga, rāki kaji bichar hi marāmara, chingri haora kaji kashim matui eina hānglaga, ali kakaphe nangda kaphemi kaji chi. Kha hibing hi mathang mathang kachichāwui atamli Varivarāna thāda samphangran chi mathang mathang samphang ngasakser papama. Kha hiwui laa hi kakapi atamliya, Jihudinaobing chi Babylon li vākahaina. Leida khaleibing chi achui aruibingna. Kashāngnao, wungnaobing mazangluimana. Kathang kahāng thāda, shishu kahaibing, ngachan kahaibing, ringshi kahaibing chili Jeremiah lila choice milaga ana ava pamthui haoki jihaoda, awui protection wui vang yangmida khaleiya khamataiya commander pa chilila Jihudinaona rāsāthatlui hao jihaoda, chieina ara ngacheehaida, alila Baruchlila namphu eina Egypt li khuitāthui kahaiwui khararchan chi achonthang Jeremiah li ithumna kathei samphanga. Chieina hili yangunglaga, ana awui wuklungla kaiserhai, Mikli chara katā chi, ana chānjam kasā chi, awui amikwui chara hi katheng mangavāmana chi. Chieina aliya kachapa marān, weeping prophet dala hopapamma. Chi kachangkhat physically chotda khaleina. Kha awui khanangmeikap chi, chotmeikap chili, ali khamashatpa chi, ali kashaopa chi, thikhavai kasāpa chila khanangpapamma mikumo sāhaoda chiwui khangashei. Kha chipa chili langmeikharda, hotla onkahaiya, thāda rampho kahaiya Jerusalem hi, ana awui kakhanang sāda ayar tuili khuikā kaji chi. Israelnao, Jihudinaobingwui morei hi awui morei tākhameina, ana awui khumkoli khāngkālaga, chiwui kakhanang, kala chapter 3 hili ithumna pāni kaja, ana, a kajipa hi, kachikathā mi khala jiakha, ya, i kaji hiya, kakhanang theikahaiya mi, Varivarāwui sāchei china iwui khumkoli chipar kahai mina. Yarui eina kasam shokhailaga tangkhamangli kahor matheila, ili kachipam machikathā mi china, katongana ili mamayāla, kaja, katongana iwui phasā ahuilila rekkakharek hina ngachei ngasak, arukui changsung ngasak kahai china. Kakhā china awui ningli pem ngasak kahai chi. Mibingna awui aming chi khuilaga laa kapi chimo. Kha awui maram hi mangarānlaga chapter 1 li, ithumna yangakha kathāhao kaji. Mina puiting eina ngachitut eina pamkahai, city aja ngachak yanglaga hi kachangkhatla kajina. Kathākahai khala. Thāda mik hina mashitsangrar kajila. Kala chi kasāngkha, athumna Isaiahna ana hāngkhamarān atamli, Israelnaobing arui Babylonli pamda khalei, kala thikahaibingna mashitsanglāk chi marāshokpaimana. Mi hiyākha pamda leilakhava, raipan hiyākha lakhava, Varivarāna hiyākha leishimilakava, zingkum hiyākha khikha mathāla shokda leilakhava, marān hibing kakapikbingna kahāng hi mashunga, kaji tākhameina, otshot hi rākashok tharan, mashokran phalungmana, mangayi phalungmana, kathāhao khala kajipa hi, amikna theilaga, ning chili reconcile masārar kaji, mangashunrar kaji. Chukmajalaga, ningthenglāk eina, ana hāngtāshumma, nathum khalatta thāda pāyangra. Awui ningkachot kaji hi, khipā mamei ithumna Vareshi sālaga, hiwui kachot chi phungyang khala. Marakhaliya, hi pālaga chang, aruihon ithumlila thāda, atam atamwui trial chi, atam atamwui thāda kasui ning hili malungvāt khavai, ningchot khavai, khanang khavai chi, thāda chipinala mangasāmla ot sā. Ithumli thāda, ithum jiakha ithum katongli phen phāphāngai chi. Makhamashung eina khamashung tākam eina nganaipat eina hānglaga mili pungpā ngasak kaji. Hikathā hina nali rākhangaphit tharan, marakhali hili hanung kachānai. Iwui kaphaningli aja atam hili hiwui text hi ina pālaga message sāda khamatui chi, i khalattawui personally chālāk kashila. Encouragement kachungkha samphang kashila hili. Nehemiahna phung, I mean, Jeremiahna phungkahai kakhanang kachot kaji hāngkhavai maleimana. Kha hiwui kakhanang kachot ana phungda khalei mikumowui ning eina phaningvālaga, ana hiwui alungthungli ithumna pāshok kahaiya sentence bing hi rāhāngki kaji mangayilāk kajina, machālākmana. Chikathāwui kakhā chi, athiwui kakhāli ana compare sālaga, chiwui alung chili hi rāzangda khalei kaji chang. Athang ina kahāng, Varivarāwui attributes li haklāk kahai awui quality akha chi khikhala jiakha faithfulness, ningkatong kaji. Israelnaobingna Babylonli vākahai hi khiwui vang khala jiakha ning makatongwui vang einana. Ningkatong Varivarā chili ngayur zatlaga, ning matongla Varivarāli ngashit kaji vang vāthuihai. Aja Jeremiah hi, I mean, Lamentation hi pāyanglu. Laga Deuteronomy wui chapter 28 chi pāyanglu. Hiwui kachotwui lungli, ava akhana awui nao pamli vaikhuilaga pharākashok naoli, tara kasāli huplaga hāngshaiki kaji hi, khangayei zu achap thāsi. Varivarāli ning makatong chitharan, atam akhali, nashiwui yurwui alungli, pharākakhui anaoli avana shaira kho kaji, rimeida Deuteronomy lila hāngmihai sāda. Jeremiahna kakapi lairik hili, Lamentation hi, kongli katā chi, mi kakazā kathai chi ana yangchanglaga, ana amik eina theikhui chi khikhala jiakha, avana anaoli shailāki shi. Thainaoda, makhāngrarmada, anaoli leikashiwui ning shimānhailaga, anaoli shaiya kaji, miwui thotchanli, Jihudinaowuili shokngayila kajina hi. Varivarana hokhui kahaiya, Varivarana leikashi yurli, hi rāshokngayila kaji. Kha khisāda hi rāshokto jiakha, hi Israelnaobingwui ning makatongwui azakna. Atam chitharan, Varivarali Varivara sāda mangashikzatla, Varivaralila ngayur, meomolila ngayur, Varivarali kathei hoshok kahai miwui acham aramla ringyang khaning, makatheiya miwui acham aramla ringjilaga, Varivarawui ningli ning sākachi makapen kaji hi rāpeingasak. Ajawui atam hilila, ithumwui chakshimeikap chi, distinctive sāmeikap chi, morei hānglu shini ja. Ning makatong, unfaithfulness yākde. Shimkhurwui lunglila, preigaharniwui lunglila jang, ning makatong, faithful makasā vangna kayākha kaida leido. Ithumwui longnaowui alungli, nana sāran sāki kaji hina kajili ning makatongwui vang eina society li kayākha rākaida leido. Ithum kachungkhana nawui otpam chili nganinglaga, nawui profession chili nganinglaga, nana mayālaga commitment mikahai chiwui ot kasā chili ning makatong vangna corruption kayākha leida leido. Aja ithumwui alungli, mirin hili double standard leilaga, sāda khalei akhali ningtonglāk eina masārarmana, shitsangda khalei akhali ningtongda mashitsangmana, aphei khanina marikhong khanili tonglaga zatki kaji thāda, mi kachungkhana Varivara hili sakta makhuila, okathuili aphei akha hai, Varivarawui sang aphei akha hai, kajiwui azak chi ngatei ngateida, katamnao ngateili ngateida shokrāsāra, preigaharniwui ngateili ngatei shokrāsāra, church wui alungli ot kasāla chikathā chi ngateida thāda manifest sālāk kajide. Aja ithumwui haklāk kahai morei akha chiya khikhala jiakha, ina repeat sāluingai kaji pava, ning makatong kaji hi ithumwui haklāk kahai morei akhana. Na chukmaja kazaklu. Na katamnao akha sālala, ningtonglāk eina lairik matamkharar, ningtonglāk eina ava avā akha masākharar, ningtonglāk eina apreiva masākharar, ningtonglāk eina akhara masākharar, thāda ning makatongwui sharuk chi leihaiakha, ngasotnao khaniwui relationship li chakshi phalunghao. Any kind of relationship li ning makatong zanghairakha chakshihaode. Chiwui vang eina, aja hili Jeremiahna, ya, Varivarana ithumli chotngasak khanang khangasak hiya, arukhui zangshung izang, khanang izang, ta Varivara kathāhaokhala chi phaning mamānlaga, kathālala ina akha phaningkhui jide. Ana khi phaningkhuikhala jiakha, chihānkapai leifui shimo. Awui kakhāwui lungli, kakhanangwui lungli, awui manglā thukkhamataiya alungli, thāda mashun zangkahai atam hili, awui ningli phaningkakhui akha chiya khikhala jiakha, Varivarawui kahaka ningkatong leikashi chiwui mangā eina ithumli mashimānngasak kajina. Jihudinaona atam chitharan chukmajaakha, Jishu Khristana hithāda rāpharālaga huikhamiwui plan hi fulfill sāra kaji ina kaphaningli khipānakha maphaningmada leira. Chiwui shimānkahai, ngayāngkahai, kathān maleilui kaji, tukchipkhuikahai, manganingkaluipaiki sāda khayang atam chili, Varivarawui ningkatong promises haokaphok shong hāngkahai ungshungluipairala kajina. Ana hithāda remnant chi phungunglaga, ana huikhami chi nali aja ili samphangngasakra kajiya, Varivarawui ningkatong chi maningsāni kaja maungshungmara de. Kala Jeremiahwui vangva, hiyākha khanang sālala, aruila Varivarawui ningkatong leikashi chi ina machutda lei, ithum taida khaleibingli thāda shimānchao machingasakla leida leifu kaji hi, hili chakshi meiranna, hili khanang meiranna. Kha nana arui nganingda khalei, ina arui nganingda khalei hi thāda nganingkashap hiya, Varivarawui leikashi chi leiphalungfuya jide. Laga awui vangva, thang kachida, kachamma kasak kazā mathāla, iknguira kathar samkaphang thāda ana kahāngda, thang kachida, ngathor kachida, Varivarawui ningkatong leikashi china ali thomiya, kala ali chirmiya jide. I say to myself, akhalatta kahāng chi, "The Lord is my portion, therefore I will wait for him." Ithumli thāda phaningkhuingasakngaina haiwa. Nana fail sākahai atamli, nawui kaphaning maungshung atamli, nali mina phenkahai atamli, Mangkar thuiluipaiki kasā situation akhali rākhanganing tharan, nana ina khangatei maphaningungla, Varivarāwui ningkatong chi phaningungni chichang. Ngasotnaowui ningkatongli machihānpailui kaji atam, avāvāwui ningkatongli machihānpailui kaji atam, society wui ningkatongli machihānpailui kaji atam chili, Varivarāli phaningkhaung maningthurakha, ajawui generation, aja inina ringda khalei, hili pam mamānlaga na chukmaja nawui problem kayākha leido? Nawui kakhanang kayākha leido? Ithum hi sari sāserda hithāda pamhaiakha, khipākha maleiki kasā, imang leiki kasā problem chi. Nanala yanglaga nawui mangki kasā. Sari hi khalā tāhailaga chang, ning kathar lungli ning heithingarokni kaja. Ya, iwuili awui ritmei chila, iwuili awui khanangmei chila, shokra sāserda. Hikathā atamli na khipāli chihānra do, i khipāli chihānra do? Chihānkhavai maleimada ning hi, ning reikhashut eina, ning teolāk eina masākhangayi sāthuikapai atam, mazatkhangayi apongli zatthuikhangai atam, nur ngaharlaga zatkhangai atam hitharan, na khipāli phaningungra khala kajina. Jeremiahna kahāngva, khipālikha maningmana. Hitharan atamli, ina Proholi phaningunglaga, Proho chi iwui sharukna. Ya, nawui vang chang Proho chi sharuk sāngasakngai shano. Proho kharinga Prohona ithumli ngashitmi kahai tui hili, ithumna kachung atamli kharing tui thāda mashitsangmana. Miwui tui chili ithumna ringngasaka. Laga chiwui ringkhangasak china negative nika positive nikhala marakhali ithumli impact leingasaka. Kha Varivarāwui kharinga tuili, nana, ina shitsang sāni kaja, ana ngashit kahaiya, i ningtonglāk kho, ningkatong Varivarā kho kaji phaningungni kaja. Jeremiahwui thāda aja ininala chang, Proho, na hi iwui portion na kaji hāngra da kala hāngngasakngaina da. Kha ana khi hāng, Proho china iwui kachihān sāhaokada, Proho china iwui share, kaja portion sāhaokada, ana khi sāra jido, ina ngaraira jida, I will wait. Ina ngaraira jida. Khangarai kaja, patience kajina, kakhang kajina. Varivarāna ithumli awui naongarā sāda chang, awui khamathā pheisā eina malokhui kapai, manglāwui quality akha, manglāwui athei akha chiya, kakhang hi akhano. Ithumwui generation hili, khanuithot kachungna, kakhang maleila phat atungli kāngaina jila. Phat, thāda lairik thāklāk eina themngai jila. Kashangnao akha leilaga, awui gari chi phat da lokhuingai jila. Ana zingkum maku, ngaranla sairanla tākahai chi, nana hapta akhawui lungli, sākhui theilāk eina thāklāk eina chili kāpamkhangai. Ithumwui thot hi, kakhang, katap, khangarai kaji, ningkachaimei kapachina ithumna, maningchāngmei kapachina. Even chiwui impatientness na hikathā khokharumli rālala chang, kateokha ngarai khavā, kateokha sāng khavā kaji, maningchānglāk kajida ithum hi. Kashamanangna kapenglaga zatngaila ithum hi. Kha Varivarāna awui naongarābingli, awui kachihān chila mi, ana athumwui portion sālaga, awui naongarāwui azak shokkhavaili matailāk kahai akha ana shreiung shirei khavā chiya, khangarai. Patient khalei kaji, khāngkathei kaji akha da. Chiwuivangna, Jeremiahna khi hāngla china, Varivarā china iwui kachihān, iwui hope sāhaokada, ina awui kaphā chili kasaina ngaraira jida. Varivarāwui kaphā chili khangarai. Kha ana khangarai chi, a khi samphangkhala chang. Jeremiahwui mirinli yangngai chang. Awui khangarai chi, Varivarāli khangarai chi, zimikna shoklaga zimikna tunkahai kaphung chili mavātangngaimana. Ali ringrumda khalei chang, ana okthuirumda khalei mi chi, thikahai chi ana kaikhali thei. Kaikha mathikhanganla chang kajina. Ava Egyptli khuitāthuihao, ana matāngaila, tuktākahaina ali. Awui mirin chili tātangda. Zingkum 50 lāng Varivarāwui otram ngathalaga, Varivarāli ngarai, ngarai, ngarailaga, mirinwui zimik tunnaowa. Ana chihānda khaleiya, chihānkapai Varivarā. Awui sharukpa china, awui kachihān khangarai chi, mungpeimikhala chang, mungshungngasakhala chang, ithum kachungkhawui khangaraiva. Aja ina sāda khalei ot hi, aja ina theikhuilaga, aja iwui naoli, iwui ara azāwui atamli kathei kajiwui khangarai chi, kachunga ithum machithai. Kha Varivarāli zangkahai mibingva, chili tāmeida chang khangarai. Jeremiah hi awui prophet akha sāda hili kachang hi ithumna nganāakha, as athum kathā khamashung khangaronga Jeremiah long mirin chi Varivarana nganuilaga eina, "Hey, Jeremiah, nali ina hokhuikahai kho," jiakha ithum kaikhana, ilila chithāda rāhoni jichang. Phuk tangkar thuila chowkidar sālu jila sārawa, chi khaning luira ti chang, kakapikpava. Shimphulala phuki jinda. Kha ili sāda mahomana, chi khaning phu jide. Kachangkhat, na Jeremiah mirin chi aja thotli nali sālu jiakha, sāngailākrala? Jeremiah wui thāda hāngki kaji khamashung chi hānglaga, popularity chi shimān tāmamānlaga, miwui shatkahai mi thāda, yarui asangvali ringlaga, zingkum 19, 30, 40 nali ringvālu jiakha, na chi sāngailākrala? Kala nashinaoli, Varivarana Jeremiah wui pam thāda khuivai, aja Tangkhulwui thotwui vang hohaira chini ja, praise the Lord jirala? Rāsei, shepava thāda ngatengteng kasāpaisei. Honda IAS officer sālaga thāda church ningsanglāk eina vālaga, corruption maleilākla, tharchari eina pheisā machālākla, mili ngachonlaga, hi IAS kasā kaji hi hithāda sāki jina da kachithei si, chipānala mamathāmeimala sei, Varivara ngacheipa hi ngacheilu da seihā sāngailāk kaji de ithum kachung hi chang. Sāngailāk kaji. Kachangkhat Varivarali zangkahaiya mi akha sāda, nawui mirinli, nawui kakahao chi khilākhala kaji. Nang thukta kachang tharan, ithum kachung hi khamorli kahāngna, akolli kahāngna, thukkhami ningliya, Varivarana ngayur kachat chi thālala, phasāwui shong eina, ayarwui eina katong, kachong, khangkakā maleiakha, khamaho maleiakha, ithum kachung hi ministry eina tangda masākhangai thāda khalei. Jeremiah wui mirin chi, ina hāngngai jilu, ngarairai honhonlaga peili. Kha Jeremiah mang maningmana, Jeremiah kathi, kala Isaiah kathiwui maramli, hāngmida khaleiya, Hebrew kathāwui chapter li, cha 11 li ithumna yangakha, hithāda kahāng lei, athumwui khangarai chi. All these people, men of faith, were still living by faith when they died, jide. Mibing katonga hili athumna roll call sālaga shitkasangbing mention sākahai katonga chi, athumwui shitkasang chi leimamānda leilaga thihaowa ji. Laga khi hāng, they did not receive the things promised. They only saw them and welcomed them from a distance. And they admitted that they were aliens and strangers on earth. Chieina athumbingna, athum maram hāngtālaga, athumna kachangkhat okathui hi athumwui sharukna shāni ja, chihokahai city li hanungsāra jina. Kha hili thikahaiya, shitkasangli kachang katonga chi, masamphangphangla, okathui shong einava masamphangphangla vāthuiserhao shimo, kha shitkasang mathi ji. Achonthang Jeremiah na prophesy sāda leiakha, wungnao phangā leisā jina. Wungnao phangāwui ngachaili, ali marek kakhareka awunga akhamang, Josiah mang. Kha awui ara akha eina anao kathum hina, ali rekkharek serki jina. Laga chithāda rekkharek kashapwui pangshap singlaga, wungpamkhongli kapam chi ringthathuida leilakhava, rekkakharekpa awungapa chi sāngaimeiserki jina. Jeremiah wui mirin chili success khikha matheimana. Chiwui kakhang chili kakhalat maleimana. Kha ara khanini thihaira, awunga phangā chila thihaira, Jeremiah la thihaira. Yangunglaga kachiwui mirinpa china successful sāmeikhala da ngahānni kaja, ithum katongana Jeremiah successful sāmei. Khiwuivang, ava Varivarana sālu hānglu kaji ningsanglāk eina faithful sāra eina kahāng vang eina kachot kachāng samphanglaga, okathuiwui material shong eina awui ningkachāng, khayā shong eina ningkachāng masamphangsālala, mirin chi chiwui vang thottāhaoda, chiwui vang chikathaoda. Kha hili khaleibing hi, Varivarali kathei thā, akhonla kashā thā, Varivaralila kachang thā, laga mikumowui ningkachāng eina thangthang dictate sālaga ringkhavā chi, arui aruiva chi ringphāmei kaji thai kajina. Chi mahomei kaji sāya. Kha leikashibing, mirin hi shuna kho, shunai. 50 mang, 60 mang, 70 mang. Nathumwui vangva arui 50 da hāngpai. Ithumwui vangva maku jiki jina. Kula mahai chang. Mahaina haiakha 30. Delhi kāda 10 kāki jina. Aya chang. Kākhare thang. Bhawanli kākachang, hili kāpamlaga bhara pamkhare. Room bingli haikahai thangthang arrangement mathinglākwui zingkum 10. Thāda angthor thā jila. Laa hiwui thili another 10, another 10 jini ja. Memory va mathinghuki chila. Phasā va ngachanki chila. Hiyākha khang kashiwui alungli, nawui mirinwui success chi khina da phaning jikhala na kaphaningli. Katei katālaga, makhamashung chi khamashung sākhaninglaga, khamaho phākhaninglaga, mili pungpā ngasaklaga, mili ngui ngasaklaga, mili minam sālaga, mili chipatlaga, kasā hili, kateokha nganaipat eina shokshap, phasā kateo phāshap, kateo vāngaili vāshapakha, chila success chi, chilākla. Ithumna kahaolaga, ashi kathā otpam hi samphangni chi hi, zingkum 30 mang service atam hi chang. Chi kānhai retire sāhaoki. Ithum mi kachungkhana pingshap pangshaplaga va, kachangkhat Varivarāwui ning katong chiwui leikashi lungli manganingla, retire sāhaira jiakha, upai maleithura jiakha, kathipetli rāhaira jiakha, Varivarāli khanganaiwui apong haokaphok thāda chang. Mangkhamuda hi, aja Jeremiahwui mirin hi chukmaja yanglu, laga nawui mirin chi chukmaja yanglu, ina hāngi jilu. Nawui failure thāda kathei khikha maningmana. Nawui kachot kathā chi khikha maningmana. Khikha maninglākmana. Nali achotmeikhare. Ili achotmeikha, ithumli khamashat hiyasei. Shākhali, akha eina tangda makāmana, nathumli compare sāni chang. Ithumli rekakharek hi compare masāpai. Chikathā mirin eina ithum yāmngai jina. Khamun eina phaningakha, awui mirinna successful sāna. Maramva Varivarā chili awui portion sāngasakakha, Varivarāna hithāda hānglu kaji ningtong eina hāngkazat, chiwui vang shatkaphung kathi tharanva yangunglaga, china mataimeikap sāda. Hili pamda khalei ithumbing, ning ngasarlāklu, ning ngasarlāklu. Prohowui thikasur, Prohowui vang neida kharing, Prohowui vang khamatui, Prohowui vang sheba kasā, ning makatong hina nawui downfall kho, iwui downfall kho. Ning makatong hi nashi shimkhurwui khangayāng kho, ishi shimkhurwui khangayāng kho. Ning makatong hina church ngayāng ngasakra kho. Ning makatongbing hina society ngayāng ngasak ji kho. Ning katong hi Varivarāna nawui eina, iwui eina aja expect sāda leida. Nali machihānpaira. Ili machihānpaira. Nana khanangda khalei chi khiwui vang da chukmaja yangra chu. Nana khanangda khalei chi, nawui makaphāwui vang eina khanangda leiakha, nawui ngachang makāwui vang eina khanangda leiakha, nana sāyon kahai vang eina khanangda leiakha, leikashibing, warning hi Varivarāva, a sovereign God. Ana hānghai chi chang, hey, makhamashung makhangarong apongli kapik khayanglaga, leishilaga chang, mi thikhavai sākazat kahi period lei kho, limit lei kho chi Varivarāna kahāng mashunglāk kho. Warning chi ithum sakta khuisa. Kha nana khanangda khalei hi, khamashung chi nawui ningli kachangkhat conviction leilaga, chiwui vang nganingkā vang kakhanangna jiakha, nawui shimkhurli nana phungda khalei hi, nashi shimkhurwui vang nana phāmeikap chi chukmajalaga seihā sālaga tui khamatuiwui vang, ishi mirin hithāda ringshina da kahāng vang khanang kachina jiakha, society li nana khangachei khuikharā kaji, kaphā chi Varivarāwui tui chili ngaheolaga, hithāda sākaphāra kaji vang nganingkāda nali shatmila khanang kachina jiakha, leikashibing, kasāngkha makhanangmara. It's worthwhile. Ning matongla, nganaita ngasaisanglaga khamaho sā kaji chang. Akhalila pen ngasak, akhalila pen ngasak, spine makhalei, roots makhalei, ngaphong kazata mi hi. Hina, aja unfaithful kasā. Church wui lungli, society wui lungli, ithumwui longnaowui alungli konglui ngasak chi hi kho. Chikathāwui khamaholi mayongzatlākmana. Chikathāwui masot masao chili akachang sāda makhuilu. Hapta akhali malaihaora, kachāng akhali malaihaora. Na thithang, a thithang kachangkhaina. Kha Varivarāwui mangāli, nana awui ming vang ningtongda khanganing jiya, Jeremiahna ithumli phaningung ngasaklui kho. Hey, chotnai machilu. Maramva awui leikashi vang na makashimānna, i makashimānna. Haimida khalei hi ithumwui vang ningshilaga, thang kachida awui iknguira chi mayākhuilaga, mirin hi excite sālāk eina, fresh sālāk eina ringvāshap khavai ithum seihā sālaga zatsa kaji hi, aja ngashun ina nathumli katomsangngaina, Varivarāna somiserranu.